Allah. Penting wong-wong seneng. Eri Cahyadi beserta Ibu, semoga Pak Eri senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala sehingga saged terus beto kota Surabaya niki adem ayem, tentram, rukun dan makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Wakil Wali Kota Surabaya, panjenenganipun Bapak Haji Armuji atau yang masyhur dipanggil Cak Armuji, yang luar biasa. Biasanya saya itu hanya lihat beliau itu marah-marah di TikTok, tapi alhamdulillah tadi waktu ketemu saya sama sekali tidak marah, malah saya diajak ngopi. Semoga Pak Haji Armuji senantiasa diberikan kesehatan lahir batin dan senantiasa bisa mendampingi Pak Eri Cahyadi untuk membawa ketentraman di kota Surabaya. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati, kader-kader wis lanjutkan. Rata-rata kader rondo. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Bapak Rudi Rahman dan jajaran pimpinan LPS Lembaga Penjamin Simpanan. Ini luar biasa, semoga LPS khusus ini biasanya orang-orang yang daripada pinjol itu dari diurusi LPS niki mawon. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Misbahul Imam dan jajaran pemimpin Bank Jatim Syariah dan seluruh tamu-tamu undangan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, wabil khusus punyai-punyai Nusantara yang hadir. Ada guru saya panjenenganipun Ibu Nyai Ainur Rohmah, semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dohiran wa batinan, dan semoga kita semua mendapat barokah ilmu dari beliau. Dan ada punyai-punyai yang lain, semoga punyai-punyai senantiasa diberikan kesehatan lahir batin. Dan yang kami hormati seluruh jamaah Sabilu Taubah, seluruh masyarakat Surabaya, seluruh bonek mania yang hadir, dan seluruh teman-teman yang sudah mensukseskan acara pada malam hari ini. Semoga semua yang hadir dan yang nyengkuyung acara dalu punika mugi-mugi diinggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Sangat luar biasa. Ini pertama kali saya ngaji dengan arek-arek Surabaya di Surabaya. Dan pertama kali saya ngaji di nuansa taman-taman yang enak ngeten iki. Jadi nuansane niki ora kaya ngaji, kaya malam minggu jejer karo pacare. Lah, pacar sing sah tapi. Jadi perasaan kula teng mriki mboten kalian jenengan. Sakniki rasane kula niku karo ning nilar ning sandingku. Nah, karo nyawang air mancur, tenang masyaallah. Tapi ya sayangnya nek sing rusak suasana moro-moro enten sing merusak suasana. Jadi bayangan kula niku sanding kula niku karo Dik Nila kalih barwa kula ndelok air mancur. Lah kok enek sing ngangkat kerdus tulisane Gus aku rondo niku. Begitu. Lah iki masyaallah. Gara asam lambung Padahal suasanane wis angine enak, romantis sampai niku kula matur kali Pak Wali nih Pak Eri, ya Allah niki ngopo, niki pripun sampai diceritani kuatah, masya Allah. Tapi ya dengan santainya ada orang ketiga moro-moro ngacung aku rondo. Wis muga-muga dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah.
Sholawat serta salam mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kersane Surabaya niki tambah barokah, kersane majelis niki tambah barokah, kersane pemerintahan niki tambah barokah. Monggo sakderenge pengaosan kita zikir sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Dan nanti di tengah-tengah kita zikir ada siirannya bahasa Jawa, itu kita Surabaya banget. Mungkin siirane niku wau diniati ngelikne awake dhewe-dhewe. Siapa tahu dengan datangnya panjenengan, dengan kumpulnya kita semua di tempat yang penuh barokah ini, kita mendapatkan maghfirah, kita mendapatkan hidayah, kita mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dan pulang dari sini seluruh urusan-urusan kita dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha bahasane mungkin kaya ide iki rada kasar, ya rada-rada lah karo wong Blitar. Cuma biasanya nek Surabaya rada enek sangare, enek COK-ne. Lah, biasane apa nek rada nom-noman ngoten niku. Tapi alhamdulillah. Jadi momen hari jadi yang ke-731 ini, apa yang harus kita lakukan niki wayahe dhewe niku tafakur, ngangen-ngangen, wayahe dhewe muhasabah, introspeksi diri, dan yang paling penting lagi kita harus pandai-pandai bersyukur. Mengingat dawuh-dawuhnya orang alim, dawuhnya para ulama, asyukru ma'rifatun bil janan. Jadi syukur yang paling penting itu yaitu adalah mengetahui atau meyakini bahwasanya suatu nikmat. Jadi Surabaya iso koyok ngene 331
tahun dengan yang sangat luar biasa. Bahkan saya yang orang Blitar saja bisa bangga dengan kota Surabaya. Karena apa? Urung mari nek omong wis keplok-keplok. Lalu melok ponda, keranten pemimpin-pemimpinnya ketriyen ke zamane Bu Risma, ke zamane Pak Eri, ke zamane niki Pak Armuji, Masya Allah, luar biasa. Bahkan salah satu kota yang paling sering mendapatkan penghargaan. Padahal ya memang bahasanya corake dikrungu niku ben lunga ning ndi, oh Surabayanan, pokoknya rodok kasar iki bahasane Surabaya. Pokok enek bahasa rodok kasar, anggapane wong Surabaya. Lah, melihat Surabaya niki Masya Allah, Gusti Allah niki ngeduk nih anugerah sing kuwat sanget, bahkan wonten jimat AEDKP makomipun Mbak Sunan Ampel, wonten Sunan Bungkul, mantun niku Masya Allah dengan kerukunannya, kekompakannya kaya umat sing enek tribun selatan, tribun timur, tribun ngendi, Masya Allah, sampai supporter sak mono akeh, sampai nekate koyo ngono lillahi ta'ala ni koyo ngono. Lah niki kan luar biasa. Sing paling penting apa yang harus kita lakukan ketika kita itu memperingati hari jadi, yakni adalah syukur. Asyukru ma'rifatun bil janan. Di dalam hati kita harus meyakini bahwasanya semua nikmat yang ada saat ini, kebersihan, ketentraman di Surabaya ini, kesuksesan Surabaya ini, penghargaan apapun yang dicapai Surabaya ini, bahkan sampai ditetir oleh pemimpin-pemimpin yang luar biasa, wali kota yang luar biasa, ini semua adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika kita sudah bisa meyakini dalam hati kita, yang paling penting malah apa? Wa dzikrun bil lisan. Awake dhewe yo kudu wani muwarakne bahwasane kutane awake dhewe iki yo istimewa tenan. Jangan sampai kayak zaman sekarang. Biasanya orang itu jadi yo gelem syukur, tapi setelah itu dia itu cuitannya beda. Umine suarane iki omongane wis jenenge. Contoh enggak usah jauh-jauh. Seperti hari ini, pada hari ini nanti malam ini. Ini nanti bahkan kadang dari orang Surabaya sendiri bengi iki ayam ngene iki ngaji meriah, engko bengi paling wis viral, urung sampai bar paling wis viral. Wah, Surabaya Masya Allah acarane kondusif ini. Sesuk bar subuh iki nek enek wong sing duwe jiwa-jiwa gak syukur, mesti enek sing diperkara. Aku yakin kan regete akeh. Video sing duwe jiwa-jiwa syukur, Masya Allah, koyok ngene kita selawatan, koyok ngene kita pengajian. Nah ini adalah orang-orang yang tidak memiliki jiwa syukur. Artinya apa? Nek uang memang duwe jiwa syukur tenanan, di dalam hatinya meyakini Masya Allah 731 tahun. Jenengan ini kudu ngrasakne kok iso Surabaya kok ngene, kok iso kompake kok ngene, senajan ae dijagongane ketarane karo kancane kasar, mesti enek COK-ne, tapi kok iso rukune kok ngene, siji dilarani kabeh melok loro. Nggih, sampai kok iso guyub kok ngeten iki, sampai kok Gusti Allah iki nekdir mesti enek pemimpin sing karaktere mesti beda-beda tapi mesti nggawa kemajuan Surabaya. Iki jarene apa? Nah, kalau kita mampu bersyukur, lesan kita itu juga mampu untuk mengutarakan. Artinya apa? Sampean yo iso nutupi pomo enek aib, pomo enek napa niku mampu nutupi negarane panjenengan. Niku wong sing mampu syukur tenan. Wa amalun bil arkan. Dan kamu menjadi pelakunya. Artinya apa? Tidak hanya menjadi orang kadang niku jerene cinta karo negarane, jerene cinta karo kotane, tapi dia tidak mampu wa amalun bil arkan, tidak mampu menjadi pelakunya. Jadi urusan ini ngritik maitu tukang maitu wong itu kok biasanya kudu ngabang tambune putih lah uang niku nek syukur tenang mboten ngoten niku. Uang niku nek mampu syukur ma'rifatun bil janan. Di dalam hatinya Masya Allah pancen iki nikmat kok Gusti Allah. Ben cepuk ya apa iki Surabaya kok iso koyo ngene iki. Iki nikmat kok Gusti Allah. Iki nikmat kok Gusti Allah. Iki barokah, iki nikmat kok Gusti Allah.
Dan setelah itu dia pasti berupaya. Lesannya ini selalu berkata, berdoa agar Surabaya ini senantiasa lebih baik. Wa amalun bil arkan. Dia tidak hanya komentar, tapi piye carane dhek dadi pelaku. Ora kok jagane Pak Armuji. Wah, iki engko nek sing baru Pak Armuji ki ngamuk-ngamuk ning kene. Ki ngeneni ning kene. Wah, engko Pak Eri gini. Tidak hanya seperti itu. Artinya apa? Kita jangan sampai contoh kayak mari acara ngeten iki. Ojo sampai AED iki malah dadi provokator sing acarane ku mek video reket-rekete. Tapi gimana panjenengan itu wa amalun bil arkan dengan bentuk syukur 730 tahun, bentuknya wa amalun bil arkan. Apa engko reket-reket niku jenengan sai, bungkus-bungkusmu pentali lah. Cilap-cilapmu iki lah, apa disai apa diapa. Lah ini termasuk syukur. Dan kenapa kok pentingnya kita itu harus bersyukur ketika kita itu memperingati hari jadi suatu kota ataupun negara kita sendiri? Karena hanya dengan syukurlah kita bisa mempertahankan kenikmatan atau anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kenapa kok kita itu harus meyakini di dalam hati bahwa saya semua nikmat ini dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sejalan dengan dawuhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surat An-Nahl ayat 53. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun kenikmatan apapun yang ada yang kita miliki saat ini adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyapa kok AED ku dieling ngeten iki? AED genera rumangsa. Jangan sampai dengan kemajuannya Surabaya ini kita anggap karena diri kita. Makanya kalau cocok kalih mukadimah Pak Eri wau. Surabaya ini bukan karena jabatan, bukan karena kekuasaan, bukan karena tapi kita bangun karena kekeluargaan, karena kekerukunan dan sebagainya. Ini luar biasa. Karena wa ma bikum min nikmatin faminallah. Semua nikmat yang ada di sekitar kita pada sejatinya adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini pentingnya niku. Karena kadang nih AEDW kegowo rumongsone, akhirnya kita itu merasa diri kita paling keren, paling populer, paling membawa kemanfaatan untuk orang lain. Makanya dari itu bicarane iki dulur-dulur Surabaya mempertahankan kenikmatan ini. Kuncinya apa? Balik lagi, kuncinya adalah syukur. Kenapa kok kuncinya syukur? Karena as-syukru qayyidun lil mawjud. Dengan panjenengan bersyukur, jenengan akan mengunci kenikmatan ini berada di kota Surabaya tercinta ini. Artinya kenikmatan itu gak bakal muncul. Ya, pengimplementasinya mungkin awon. Bahkan dengan syukur wasayyidun lil maf'ud. Wasayyidun lil maf'ud. Wasayyidun lil maf'ud. Dengan bersyukur jenengan niki wau iso narik kenikmatan yang belum ada di Surabaya. Contoh semisal di Surabaya ini yang belum ada apa, semisal atau kampus yang modelnya kayak apa, mungkin yang di negara lain ada, di sini belum ada. Dengan panjenengan itu bersyukur, jenengan akan bisa memajukan Surabaya ini lewat jalur langit. Artinya apa? Allah akan menurunkan anugerah terindah di dalam kota Surabaya ini. Ya, saiki pengimplementasinya syukur niku pripun? Apa mek cukup muni syukur-syukur apa gaya acara gede nekakne kesudan apa ngundang badha kan selawatan mboten cukup ngoten niku. Kuncine syukur niku pripun pengimplementasine nek teng negara niku? Di mana kita menjaga akhlak kita agar kota ini tidak ternodai dari jariah-jariah kelakuannya awake dhewe. Maksudnya pripun? Dengan keberadaan anugerah ini kita gunakan dengan baik, sejalan dengan artinya syukur. Sorfun ni'am li ta'atillah. Kenikmatan-kenikmatan ini gunakanlah untuk menuju ketaatan kepada Allah. Contoh yang paling penak. Bonek ini akeh ora? Hitungane tak terhitung. Jamaah ST pedot arep bonek. Akeh ngomongnya tribun selatan, tribun utara, tribun timur, tribun barat, urung tribun dhuwur ngesor. Akeh banget ya. Ketika kita mampu mensyukuri lho mbok nang sakmono niki nggih angel banget niku cok ora dianggarne ya. Wah, entake ora karo-karuan, tapi hanya dengan lewat bola iso kumpul kabeh, klambine seragam kabeh, ya semangat kabeh. Ya luar biasa kabeh. Lah, semisal kita bisa mengimplementasikan dengan baik kerukunan itu,
Oh, ini kita harus bersyukur dengan adanya kerukunan ini. Semisal bonek-bonek selain semisal tidak ada acara bola, semisal mereka mengadakan kegiatan semisal Jumat Berkah, bonek mengamankan motor-motor orang Jumatan dan menamakan sandal-sandal orang Jumatan. Wes, ngepam-mape, bukan suatu hal yang tidak mungkin. Nggih. Kaya ibu-ibu ngoten niku wis daripada muring-muring di Satpol PP apa piye, gimana mereka itu berkarya dengan baik atau apa, grade perkumpulan kan wong Surabaya paling penak dikumpulnya kan wong Surabaya. Nggih mboten. Lho angel, lha iki contohnya niki niku di drone niku masalah terus dalan-dalan. Padahal kan ya acarane nek kok ngene iki, kuncine nek pengen ruwong ganteng kok ditarungno to. Lah, paham aku. Jane ora sur ngaji kuwi wis bolak-balik. Ngaji kula niku ning YouTube ya wis akeh, wong kula ngrungokne blenger. Tapi ngapa kok wong bodoh teko ya kuwi memang haus orang ganteng itu tadi. Lah itu, ya rada kepeden titik. Kinimbang mari wali kotane ganteng ora mah. Lah iya, makanya jenengan kudu syukur, solfuni amri taatillah. Masyaallah duit-duit sampai kibur. Akeh duit. Bahaya. Makanya kita harus bersyukur. Nah caranya syukur malih pripun mengimplementasine. Contoh kaya awake dhewe niki bicarane dengan kelebihan-kelebihan yang ada di Surabaya ini kita manfaatkan sebaik mungkin. Dengan keberkahannya Sunan Ampel kita manfaatkan sebaik mungkin. Piye Surabaya niku tambah religius dengan keberkahan letuhnya Gandoli itu bisa kita manfaatkan dengan baik. Kita mengadakan kegiatan-kegiatan yang lebih manfaat dan barokah. Nah iki PR awake dhewe kabeh. Iki PR awake dhewe kabeh. Mila masyaallah nek panjenengan sedaya niki kok iso kompak, saya yakin kita tidak akan kehilangan kesuksesan atau kehilangan penghargaan-penghargaan yang sudah didapatkan oleh kota Surabaya. Dan saya yakin wasyidun bil mafqud, kenikmatan-kenikmatan, anugerah-anugerah untuk kota Surabaya pasti akan datang berikutnya. Dan insya Allah akan muncul pemimpin-pemimpin masa depan dari kota Surabaya tercinta ini. Amin Allahumma amin. Gen tambah semangat, cobi kula kali gen semerap. Coba flashnya dinyalakan, kita bareng-bareng mau sholawat Jibril. Flashnya dimpakne kabeh, iki dibuangnya nek Surabaya panjang rukun kompak tenan. Nah, sing gelem mbakne flash sak dongakne atine padang, pikirane padang. Sing ora gelem utange gak lunas-lunas. Ki ing diutang akeh. Nek nggo flash mulai sik njikuk center. Nah, coba yang di jalan raya semuanya. Yuk, jajal ke atas, tuh semua. Kurang banyak yang di depan, monggo semangat. Go. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala seluruh masyarakat Surabaya hidupnya diridhoi oleh Allah dan ditakdir mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, masya Allah. Diingat niki
acara hari jadi sing paling tepat niku nggih kegiatannya sing positif-positif ngeten niki. Banyak orang itu salah tafsir memaknai makna syukur. Contoh, kadang orang pulang dari kerja dari negara mana katakanlah, bawa uang banyak, ngabari kancane, ayo syukuran, barang diparani, masya Allah luar biasa. Akhirnya dem-deman, tukang mendem percaya itu kayaan. Biasanya sisi kanan kan biasanya. Lah ngaco kayak tukang mendem, alhamdulillah. Jadi mulai syukuran, barang diparani, dem-deman. Mak-mak yang ngomong syukuran, alhamdulillah. Aku iki tas oleh ngene-ngene. Ternyata barang diparani, acarane hibah akbar. Sing rasa-rasan wong itu kok. Biasanya kudung kuning biari. Lah, rasan-rasane karo kudung putih. Lah, sing rungokne kudung ireng. Lah, cocok. Sing soleh kopiah ireng. Nah, kambi putih. Nah, Pak Wali karo Pak Wakil berarti. Alhamdulillah, masya Allah. Mulakno, nek pengeten iki, kita kalau sudah tahu angkanya 731, aku ini aja kok udoni bokel loh. Kalau kita sudah tahu angkanya seperti itu, maka kunci terbaik adalah syukur. Dan syukur itu kata sangat, sorfuni amri ta'atilah ini kata sangat. Gimana nikmat sekecil apapun yang berada dalam diri kita atau sekitar kita, kita gunakan untuk menuju ketaatan kepada Allah. Ya katakanlah seperti Pak Eri, Pak Armuji, nikmat jabatannya gimana digunakan untuk ibadah kepada Allah, akhirnya membantu orang-orang gimana dengan jabatannya bisa mensejahterakan Surabaya. Lah kados panjenengan dados rakyate, piye carane? Nikmat sing enek ning panjenengan niku wau mungkin dengan kebersihannya Surabaya, mungkin dengan keberagaman orangnya Surabaya. Piye opai, bahkan yang gini kan terkenal gen dodolan yo akeh, nggih kulaan akeh. Nah, dengan adanya nikmat-nikmat niku wau jenengan gunakne nggih sorfun amri taatillah. Contoh dalam hidup ini sederhana. Sekecil apapun nafas kita itu, di mana kita itu bisa menggunakan untuk taat kepada Allah. Katakanlah kita gunakan untuk zikir kepada Allah, menghidupkan hati kita agar tidak mati. Katakanlah untuk berbicara yang baik, untuk mensyukuri nikmat lisan kita atau apapun itu. Karena sangat bahaya ketika kok uang iman, wis contoh kayak uang ulang tahun. Bentuk ulang tahun nih acaranya mek kurso weneng seneng, mari kuwi wis mek kur maksiat, atau bahkan acaranya itu identik dengan kegiatan-kegiatan yang tanpa dia sadari itu menjauhkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah ini sangat bahaya. Karena apa? Ada info dari pusat di dalam surat An-Nisa, Allah Subhanahu wa taala telah mengatakan, "Ma yaf'alullahu bi'adabikum in syakartum wa amantum." Allah tidak akan mengazab kalian jika kalian bersyukur dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya, ketika panjenengan tidak mampu bersyukur dengan baik, ya siap-siap saja. Tiba-tiba ada musibah apa, tiba-tiba ada bencana apa. Makanya habis acara ini seharusnya mungkin kita bisa introspeksi diri. Aku ki sing urung apik ki apa? Aku ki bener wis iso nglombokne wong. Sing urung iso aku babakan rukun. Aku ki alhamdulillah hadir di majelis taklim saya sudah bisa. Tapi yang paling sulit dalam diri saya adalah menutup aurat. Lah ini itu diintrospeksi. Kok sampai wong Surabaya iki akeh sing turut mall, pacakane rada utuh-utuh ngono kuwi. Iya, terus bocah nom-noman kuwi masyaallah rambutnya digramason, malam minggu cakruk ning taman-taman ngene iki karo gendakane, mundak akeh bocah yang-yangan, kadung yang-yangane pirang-pirang tahun terope karo wong liya. Wong itu kaya ancae. Ya jangan ngacung. Sucuk itu kaya cik urip. Cara aku ngombe baikon, Pak. Masya Allah. Mesaknya banget. Lo apa yang? Malam minggu yang? Neng taman ayam. Acur 3 tahun. Enak info.
Masya Allah, netone gak cocok, arai gak cocok, wong tua gak ngrestani, Masya Allah. Hijrah ning Blitar golek Samsudin. Wah, malah repot saudara. Dan mila Masya Allah, kunci untuk mensyukuri negara ini wis penak. Kamu bahasa nek panjen karakter ning Surabaya nek COK-ne kuwi ora masalah, Pak. Ora masalah, bukan masalah itu, tapi gimana kita menjaga akhlak kita. Loh nggih, karena Syekh Mustafa Al-Hulayani itu mengomentari masalah itu. Jadi anugerah iki iso dicabut karo Gusti Allah. Anugerah apapun, niki mboten masalah hari jadi tok lho niki. Anugerah dalam kehidupan panjenengan barang lho niki. Loh nggih, mboten gak bisa coba-coba kita dalam hal ini. Bahkan termasuk diri saya. Sing saiki keparane penak ning ndi ditutne wong, kancane ngaji akeh, obah metu kok jeding ya wis viral, sing video ya akeh. Bahkan ngeten iki nek ra iso syukur bahaya, Pak. Syekh Mustafa Al-Hulayani mengomentari dalam tasawuf hadis nikmatul rubaniyatul kubra min kafirin minan nas. Uang niku nek entuk nikmat sing gede, entah itu kemerdekaan, kejayaan, kesuksesan, apapun bentuknya, nikmat itu tidak akan dicabut oleh Allah illa bisababi mafsadahu dolimuna min nufusihim, kecuali disebabkan rusaknya akhlak, rusaknya mental yang disebabkan orang-orang yang dolim, baik terhadap dirinya sendiri ataupun dia terhadap orang lain. Lah dolim ning kene iki sing model piye? Ya ngoten niku, ID gak ngawaki, mundhak akeh nang ning Surabaya, pacakane ID gayane kaya Amerika kae lho, Pak. Utile ketok. Ya nek aku ki cocok-cocok ae. Ning wediku nek pusat emosi piye, Pak? Lho ya, nek pusat emosi iso letuh, Pak. Letuh tenan bahaya, Pak. Mau boleh banyak, tapi gimana kita itu gimana tetap keren. Wis kok contohnya Pak wong lanang saiki lho, Pak. Keren iki kan gak kudu to macak sualan apa piye nggih sarung batik mereke Idam Series. Loh. Ya sepurane ae, ya ora. Kaos yo gak kudu larang, enek tulisannya sahabatku Sidam, Masya Allah. Awakmu ngamar cewekmu kok ditolak, paranono aku. Loh, ngomong yo Masya Allah. Laka salam tak lho calon marotamu ndredeg opo lho. Wis ndredeg iki menungso apa Israel, ya. Lah nggih. Masya Allah, mulak wong Surabaya niki ya Allah. Jangan sampai kita itu hanya menjadi komentator piye to kayak Pak Armuji, piye to kayak Pak Eri. Kadang ya lek menungso ngoten niku. Padahal dia itu berada di kepemimpinan yang sama bagi rakyate. Tapi uripe hanya menjadi komentator. Padahal makna syukur wa amalun bil arkan. Gimana panjenengan itu juga jadi pelakunya. Jadi orang kok mek guru komentar piye iki wae taman digawe ngene taman. Jenengan jadi pelaku nih, piye caranya jenengan jogo anugerah niku wau. Karena nek sampean niku kok sampai kena mafsadah. Nek gak percaya. Contoh, perkumpulan paling besar di Surabaya bonek. Semakin bonek ini memiliki masyarakat yang luar biasa. Surabaya ini tambah ngeri, Pak. Tambah ngeri. Ibu-ibu sing seneng majelisan, melok-melok bunyai Nusantara, apa sing bunyai orang, bunyai ungu, bunyai apa kan akeh mriki. Bunyai-bunyai, kowe tahu umroh karo bunyai-bunyai Surabaya kuat ah maceme. Wis dine bunyai Ainur kan ngeri-ngeri kabeh. Berwarna-warni. Kok jenengan wong wedok-wedok semakin ngoten niku. Majelisan semakin hidup. Wae gaul-gaul ngomong-ngomong. Nggih, tapi gimana panjenengan bisa menjaga akhlak panjenengan, moral panjenengan? Saya yakin subhanu yaum rijal, pemuda hari ini, pemuda Surabaya akan menjadi pemimpin-pemimpin masa depan. Tenanan, Pak. Saat ini wis ngeri tenan, Pak. Ayo ndelok pemimpin-pemimpin Surabaya ini kalau gak tahu gagal, Pak. Kedisiplinannya, nggih. Ket mulai Purisma, ketegasannya, ket mulai Pak Eri, Pak Armuji, Masya Allah. Kita itu sampai keluar jagongan yang dingin rasanya. Ya betul, kayak Pak Armuji kok ngamuk-ngamuk kok ngamuk. Bahasanya Surabaya nggih ngoten niku, Gus. Memang yo kadang ngoten niku, karena Surabaya iki ya separuh Surabaya, separuh Madura. Dadi ya pancen kudu digas kadang ngono lho. Kudu digas wae ya cocok, tapi ya masyaallah luar biasa dengan keberadaban luar biasa reno-reno Surabaya niku. Mila ya Allah sing paling penting piye carane pada hari jadi ini kita sadar diri,
gimana bisa menjaga kesuksesan Surabaya ini. Mengingat Unai dhewe iki lho, ket SD, ket mulai sa-Indonesia iki wis kenal karo sejarah Surabaya. Nggih mboten? Sejarah kemerdekaan, sejarah napa Surabaya iki wis dikenal. Jadi ora kok dikenal krana misuwe memang ora. Ket SD niku wis ngerti ceritane ning kene nek apa peristiwa sejarah apa kan ngoten to. Pun ngertos kabeh. Lah mila niki karek dijogo panjenengan sedaya. Jangan sampai jenengan itu terkontaminasi dengan budaya-budaya mafsadah-mafsadah, kerusakan-kerusakan yang disebabkan orang-orang yang zalim. Na'udzubillah min dzalik. Terus aja sampai terus maksudnya jenengan kita harus menjadi pelaku itu gimana? Sejalan dengan apa yang didawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Isra. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Awake dhewe iki aja mek gur napa ya Allah. Lah gila, nek bahasa ringkes jenengan itu, tapi nek artine iki wau dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tersebut. Nek jenengan kira roh kenyataane aja mek gur dadi komentator. Lah negerine awake dhewe sekarang itu lagi dilanda orang yang tidak tahu sejatinya, orang yang tidak melihat dengan mata kepalanya sendiri, tidak mendengarkan dari telinganya sendiri. Tiba-tiba dia itu seolah-olah menjadi hakim antara kebenaran dan kebatilan. Nggih mboten? Lho nggih, ana tanggane bengi majelisan ngeten iki, mulya wengi dilalah sing nggawa gendera kula rompe niku wau. Ya ora? Iki tanggane wis maido, masyaallah. Wis umur 40 kok dadi LC. Karena mulai wengi wis udon. Ana tanggane ngedukne mobil, pusung-pusung wong bangkrut, masyaallah. Berarti anake sing mati kae diwene demit. Masyaallah, berarti duwe tuyul. Kita itu hanya tahu lewat story ning wong lho kadang nyun saya wis tak kei contoh sing benak. Story, aku semisal story apa? Oh badol ngene wis aku semisal ngelokne badol vokalku badol bocah ngene jenengan lho kadang gak ngerti kenyataane cetuk badol saking demenmu karo aku malu-malu pegel bener ora? Padahal ternyata karepku ge story kuwi mang ternyata aku iki malah gatiku karo badol sayangku karo badol tapi jenengan melok emosi moro-moro si manar badol kok tempiling cangkeme akhirnya sampai saiki intine bukan kuwi. Kan ini bukan badal. Mungkin. Lah awake dhewe iki kadang ngoten niku. Lah negara kita itu saiki dino iki kita itu lagi hobi-hobine dolanan sosial media, IG dan sebagainya. Dengan adanya kemajuan-kemajuan seperti ini, bahkan kadang pemimpin dipelintir, iki kebijakannya kok ngene, padahal kita nggak tahu sejatinya itu memang ada perintah dari negara atau gimana, kita ya gak ngerti. Tapi awake dhewe kadang pintere ngalang wali kota, leres mboten. Wis contoh gak usah ada-ada, kaya sing tak contohne ning pertama wae. Sesuk-esuk padahal Pak Wali dan Pak Wakil Wali Kota sudah memerintahkan tim kebersihan, tapi dilalah tekone sesuk jam 10. Leres mboten. Wes enek 5 truk besok karena ini habis selawatan sama Gus Idam besok jam 10 merapat. Wes tim apa kebersihan apa tim kuning apa tim apa wes dilalah jam itu enek wong mangkat kerja. Wah rasane akeh di video, masya Allah. Ini apa ini? Selawatan macam apa? Pengajian macam apa? Padahal dia gak ngerti kenyataannya. Leres mboten? Kenyataannya padahal sudah ditata dengan baik, sudah disistem dengan baik. Bahkan rasa ada ngene iki lho nek ngupayakne wis angel kliwat dilalah enek enggen, enek jamaah sing sone ra nutut. Iki wali kotane lho kleru. Ya ora? Monggo wong lah awake dhewe iki sakniki kudu pinter-pinter meneliti segala sesuatu dengan baik. Syukur-syukur tabayun, syukur-syukur ditakokne ning wong langsung. Ini bahaya. Kita itu sekarang lagi dilanda dengan kasus-kasus tidak tahu secara langsung, tidak mendengar secara langsung, kita langsung menilai orang itu buruk sesuai dengan pandangan di sosial
media. Padahal didhawuhaken kalian Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Isra niku wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ojo sampai jenengan niku melok-melok karo perkara sing ora kok ngerteni. Inna sam'a wal basara wal fu'ada, sesungguhnya pendengarane panjenengan, mripate panjenengan, atine panjenengan sing gampang nyono wong aneh-aneh niku wau, kullu ulaika kana anhu mas'ula, telah akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Bonde mulakno wis to sakniki sing paling sae kuncine dengan kemerdekaan, dengan hari jadinya Surabaya, kota Surabaya, pertama syukur, dan yang nomor 2 selanjutnya gimana bisa husnudon dengan keberadaan kota kita ini. Piye carane Aidi iki ora dadi wong sing maitu, tapi piye carane Aidi dadi pelaku untuk mensukseskan jadinya kota Surabaya agar senantiasa menjadi kota yang religius, damai, tentram, makmur, dan menjadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Onde bolak-balik tuh beritanya kota Surabaya menjadi percontohan, kota Surabaya menjadi percontohan. Nah ini yang harus kita pertahankan. Piye carane kemaksiatan semakin minim, piye kriminal semakin minim, piye awake dhewe iki didu ora kena. Onde orang-orang yang kayak Surabaya ngeten iki paling akeh wong ngincim pengen ngadu domba rakyat karo pemimpine, pengen ngadu domba santri karo kiyaine, pengen ngadu domba karo tanggane, karo sesama majelis. Lho nggih sakniki nek lagi usum to, nggih ngertos mboten? Canom napa lho? Apa keluh kesahmu mambengi ya ngono lho. Akhire kadang nek komentar elek. Aku iki ngene, aku jamaah ST, aku jamaah apa? Padahal kiai sak dunya iki kabeh mi'arne nasrul ilmi agamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agane pun Gusti Allah kabeh sing disiarne niku mboten enten ngoten-ngoten niku. Mila ya Allah sing paling penting monggo terus rukun. Gimana caranya kita bisa mutabaatul jamaah, bersatu padu dalam kebaikan. Carane syukur niku norno, ora kabeh wong niku wau kudu ngaji ngeten mboten kabeh. Wong ngeten iki kan dhewe sing live kalih kula niku kadang ngrungokne ning warung kopi ngeten iki cacah ngene iki. Gak sering majelisan krana kaya wedine sumo apa piye akhirnya ngrungokne warung kopi. Lho, kita bisa mengimplementasikan syukur dhewe iki norno. Mungkin ide rodok berpengaruh, ide mengaruhi api. Mungkin ide iki rodok sugih, rodok duwe apa, ide gawe acara sing api. Mungkin ide duwe ilmu gawe kegiatan sing religius. Mungkin ide duwe apa, niku carane masing-masing. Mungkin ngoten niku. Mila kados keberadaane nikmat-nikmat yang sudah diberikan di Surabaya ini monggo dijogo bareng-bareng. Muga-muga awake dhewe niki senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan jenengan sedaya aja sampai jadi pelaku provokator sing kula critakne niku wau, karena resikonya sangat mengerikan. Layatul jannah fattatun ainam mamun, tidak akan pernah masuk ke dalam surganya Allah orang-orang yang suka mengadu domba, sing tukang ngejlokne satu sama lain. Nggih, sakniki kadang kula niku trenyuh. Kadang iki cedhek pejabat-pejabat iki sampai kadang kaya Mas, kaya ngene, Masya Allah kadang nggak dipercaya, piye ngene-ngene selalu banyak loh. Mengkritik itu boleh, tapi jangan sampai kita menjadi provokasi keburukan-keburukan. Na'udzubillah min dzalik. Mugi-mugi barokah dari acara pada malam hari ini Surabaya ini semakin sukses dan menjadi kota yang diridhoi oleh Allah, yang menumbuhkan orang-orang yang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa
Dijawab Nabiullah Muhammad, nggih, kalih jawab Nabiullah Muhammad, nek jenengan pengen angsal rahmat Gusti Allah diangkat tangane kalih. Nggih. Manten niku wedokne malih, kowe Nabiullah Muhammad diangkat tangane malih. Ngoten nggih? Nggih, kula yakin insyaallah sedaya ingkang semangat maos selawat pikantuk rahmat Gusti Allah. Enek sing susah mikir utang, insyaallah utang ndang lunas. Ana sing susah mikir bojone panggah nyanyi ae, insyaallah malih qiraat ning omah. Enek sing susah mikir apa? Mikir anake nakal, insyaallah malih soleh niku mengke nggih. Nah, ngoten pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi putra Abdullah, Nabi kekasih Allah, manusia yang ku cinta, manusia yang ku puja, manusia pujaanku, Nabi penuntun umat, Nabi pemberi syafaat,
mimpi harap syafaatmu ya sholli Muhammad. Masya Allah tidron jan full tenan. Masya Allah luar biasa. Wong Surabaya nek karo ngaji jan nemen ya. Nek maksiat wis jan moh-moh tenan. Kok enek wong soleh-soleh kaya ngene ya Allah apik tenan. Ya cah aku pengen nakoni wong nek sing angkat cah nom-noman sing anu lho doli-doli mang lho. Rodok tertarik aku mbane. Doli-doli mang ndi stikere mau. Endi lho lagi jarak. Lah iki jarak doli sik dulu. Rondo sih tenang dulu rondo, tenang enek wayahe rondo. Lagi, coba berdiri, jarak doli, sholawat jarak doli, oke, weh, bocil lagi ya. Cip, berdiri dua-duanya nggak apa-apa. Nah, Masya Allah ini tadi putranya Pak Wali sampai titip uang, jadi sering lihat Gus Idam itu kalau ngaji selalu bagi-bagi uang, padahal bukan uang saya, ya uang-uang, duit uang-uang ini loh. Itu wong sing teko-teko ini lho wis tak dumni kabeh. Ya ternyata putranya Pak Wali nyimpen nabung nyisini duit terus nanti kalau ketemu Gus Idam dikasih. Lagi tak wehne wong doli iki. Penasaran aku info niki piye lho. Urung sampai aku bulan rono kok wis dibubrai ngono lho. Keton iki kan ning kono to. Cara aku wis kenal Pak Eri zaman biyen, saya mohon pertahankan Pak Eri aku rek. Terus saya beri hiburan ya apa ya Allah kene wis lekas kenal Pak Eri kok wis baru ngaji masa kok wis ganti malah dodol sepatu dodol apa ya Allah endi mbak-mbak sing ning akuarium kae malah ganti rondo-rondo sing ngaji niki gak mending blas. Iya coba salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Niko. Yang satunya siapa ini? Evan. Niko sama Evan umur berapa ini? Umur 13. Masya Allah. Tapi alhamdulillah cik umur 13 kok gelem sholawatan ngeten iki, Masya Allah. Luar biasa. Insya Allah orang enek ceritanya kok mulai gede terus molor kabel, mulai subuh, mulai kan insya Allah orang. Niko, memang hobinya sholawatan. Berarti kelas berapa sekarang? 7. Oh kelas 7. Itu yang satunya Evan juga 7. Sami. Oh Sami. Hobinya sholawatan. Paling jauh acara sholawatan kemana? Pasuruan. Itu kok jarak doli itu maksudnya mana? Doli bagian mana ya Om? Doli. Bukan doli yang terkenal gue. Oh enggak terkenal. Oh. Kamu rumahnya situ? Oh iya. Iya saya kabarnya. Tutup. Sekarang enak isinya. Boten. Nanti ya kira-kira. Kokot. Ya Allah, lagi Pak. Ini sing tak maksud mertahane mulyane kota Surabaya iki. Lantas rabati nikmatul barakatuh kubur kasih minan nasi iki. Ketika anak-anak seperti ini, orang-orang ini tidak terkena mafsadah utawa kerusakan moral memang. Kok cacah iki wis gelem ngeten iki, Masya Allah, ngeri tenan Pak Surabaya ngeri tenan. Nggih. Seneng selawatan mulai kelas berapa kamu? Hari awal puasa tahun lalu. Oh, cek setahun. Dia seneng apa? Bal-balan. Oh bal-balan ya sapi iki bal-balan iki. Nek susahe nih sampai ngerti sing wis-wis lho. Oh alhamdulillah. Kamu juga tahu sejarahnya daerah kamu ya? Oh ya luar biasa. Ning ndi ya kira-kira? Kokot. Oh enggak ngerti ya. Boten. Arahe ning timur aro. Oh alhamdulillah. Coba kalau kamu memang rajin selawatan kok tak kei
cah loro iki. Selawat apa sing iso? Surabaya, Pak, arek Surabaya. Mosok gak iso ya apa? Ya apa gak iso? Asekril lah ya. Eh? Selawatan asekril. Asli lho. Nggih. Oh ya. Allahumma sholli Betul. ala sayyidina Muhammad wa ahrilin zalimin bil zalimin Allahumma sholli li ala sayyidina Muhammad